Burung kasuari adalah burung besar yang tidak bisa terbang, berasal dari hutan-hutan tropis di Papua, Australia, dan sekitarnya. Burung ini memiliki tubuh kekar, bulu hitam lebat, dan kepala berwarna cerah dengan tanduk keras disebut helm di atas kepalanya. Kasuari terkenal karena kakinya yang kuat dan cakar tajam yang bisa membahayakan jika merasa terancam, meskipun jarang terlihat. Burung ini memegang peran penting dalam ekosistem hutan sebagai penyebar biji-bijian.